Студиын микрофон азьын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Ӟеч ивор удмурт кылэз дышетӥсьёс понна. Покчи классъёслы дасям учебникъёс федерал перечене пыртэмын. Шаерын улӥсьёсты тылпу кышкытлыклэсь улэезъя утён понна 120 постъёс кулэ. Берло аръёсы кыкез гинэ усьтэмын. Одӥгез шахмат, одӥгез валтӥсез спорт амал, пусйиз Александр Бречалов. Туннэ та ӧрез азинтон сярысь вераськон мынӥз. Патриархлэсь кузьым но азьланяз улыны мылкыд. Вероника Ваулина та нуналъёсы патриархен пумиськем Бочкарёвъёс доры вуылӥз. Выжыкыллы укшась улон учыре шедемзы сярысь рос-прос тодӥз. Ӟеч ивор вуиз анай кылэз дышетӥсьёс но дышетскисьёс понна. Удмурт кылъя но литературая покчи классъёслы дасям учебникъёс федерал перечене пыртэмын. Табере дышетӥсьёс учебникъёсты эскеронъёслэсь кышкаттэк ужазы кутыны быгато. Вик-вак, арганэ, экты, пичи дакъянэ. Сазида Рахимова 1992-тӥ арысен Ижкарысь 59-тӥ номеро школаын удмурт кылъя но литературая урокъёсты нуиз. Нош али быгатонлыкъёссэ егит дышетӥсьлы возьматэ, Алина Малыхлэн наставникез луэ. 90-тӥ аръёсы анай кылъя урокъёсты нуыны секытгес вал, шуэ кышномурт. Пособиос, чеберлыко литература ӧжыт вал. Озьы ке но, быгатылӥз нылпиослэсь мылкыдзэс ӝутыны. Ужаз кутӥз удмурт кылын потӥсь газет-журналъёсты. Одӥг вакыт милям туж сыӵе котьку нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ интыос ми басьтӥськом вал олимпиадаосын. Даже межрегиональной олимпиадае но пыриськеммы вань. Вот. Ну, конкурс, лыдӟисьёслэн конкурсазы ми котьку но первой, вылӥ интыосты басьтылӥськом. Тулыс, тулыс. Это что будет? Весна. Весна. Следующий, дальше что идёт? Гужем. Скажите погромче. Гужем. Удмурт кылэз дышетыны покчи классъёслы дасям книгаос федерал перечене пыризы шуыса, ивор вуиз кылем арлэн пумаз. Дышетӥсьёс капчияк шокчизы, соослы кык ар ӵоже та иворез возьмано луиз. Алина Малых нырысетӥ арзэ школаын ужа, тужгес но яратэ покчиосты дышетыны. Соос мылокыдо пырисько дасям уроклэн ужаз. Нош учебникъёсын ужаны лэземын ӧй вал бере, пӧртэм тунсыко амалъёсты утчано луэ вал. Табере книгаосын ужалом ни, пиналъёслы гурто уж сётъян быгато, чтоб соос пыр-поч мед дасяськизы. Лэсьтоно вал всё равно распечаткаос, каждый раз маке но сыӵе дасяно луэ вал, малпасько вал. А татын мон быгатӥсько ни табере книгая, тодӥсько, что таӵе мон номер сётӥ, соос но гожтӥзы пыр-поч прям страницазэ, учебниклэсь бамзэ. Тани соос, федерал перечене пыртэм покчи классъёсты дышетыны чаклам книгаос. Отчы пырон понна юн куронъёс тупатэмын. Дышетскон учебник сяна, луыны кулэ дышетӥсьлы юрттэт книга, электрон амалэн но дышетыны луонлыкъёс дасяно. Дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя тодос институтысь ӧнерчиос оскыто: витетӥ, укмысэтӥ классъёсын дышетскисьёс понна дасям дышетскон пособиос но дась. Соосыз ӝоген Муское экспертизае лэзёзы. Нош соосты уже кутыны луоно ни, верало институтын тыршисьёс. Малы ке шуоно, нырысетӥ классысен укмысэтӥ классозь анай кылъя но литературая дышетон программаос пыртэмын шоръёзо дышетон программаослэн реестразы. Школаосын тани, шуом, проверкаос но луо ке, яке аккредитация, о ведь, ортче ке, нырысь ик куро программаез возьматыны, кыӵе программая дышетӥсь ужа и кызьы со лэсьтэмын. И со тоже шумпотон, малы ке шуод, со документ луэ дышетӥсь понна но, школа понна но. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс понна но учебникъёс кылдозы. Али тодосчиос тыршо солэсь электрон амалзэ дасян бордын. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ классэ гожтӥськон Ижкарын 30-тӥ толшоре усьтӥськоз, ивортӥзы кар администрациысь дышетонъя управлениын. Нош Столичный микрорайонын куриськонъёсты вазьгес кутыны кутскозы 19-тӥ толшоре. Азьвыл аръёсы сямен ик нырысетӥ классэ мынӥсьёсты пӧсьтолэзёзь улон интызыя кутозы. Бӧрысь буш интыос кылизы ке, мукет интыосын улӥсь пиналъёсты басьтозы. Кыӵе школаос борды юнматэмын микрорайонъёс, тодыны луоз Ижкар администрация нимысьтыз ужкагаз кутэм бере. Матысь дыре со интернетэ азинтыямын луоз. Ватсалом на, туэ нырысетӥ классэ 9000-лэсь ятыр нылпиос мынозы. Пичи но шоро-куспо уж бергатон ӧрын тыршисьёс шӧдскымон юрттэт басьтыны быгатозы. Та арысен йӧскалык ӵектос ужаны кутске. Солы луыса шаерамы вить элькун проектъёс юнматэмын, иворто коньдон ужпумъёсъя министерствоын. Ӵектосъёс покчи но шоро-куспо уж бергатон ӧръёсты азинтонэн, коньдонэн юрттон амалъёсты но ужаны луонлыкъёсты паськытатонэн герӟаськемын. Со сяна, гурт возёсъя министерствоын фермеръёсты юрттонъя но гурт кооперациез азинтонъя ӵектос бордын ужало. Чакламъёсъя, 2024-тӥ арозь пичи но шор ужбергатон ӧрын ужасьёслэн лыдзы 30 процентозь йылыны кулэ. Туэ Удмуртиын юон ву сётон сӧзнэтъёсты тупатонъя но лэсьтонъя улосвыл программа юнматэмын луоз. Со сярысь Александр Бречалов элькунын югдур сярысь докладаз ивортӥз. Озьы, таяз арын федерал бюджетысь 38 миллион манетлэсь ятыр, кайта 89 миллион манетлэсь уно коньдон висъяськоз. 2021-тӥ арын элькунэ федерациысь эшшо 189 миллион манет лыктоз. Нырысь ик уксё Вотка ёросысь Костоваты гуртэ, Ижкаре но Воткае вуоз. Юрттэтэз возьмало Шаркан ёросысь Мишкино черкогуртысь выль микрорайонын но. Вань милям сыӵе массивъёс, кудъёсаз али выль стройка мынэ, басьтом село Мишкино. Со матын Воткинсклы трос застройщикъёс вань милям городысь лыкто. Паськытан со, уг паськытан но, со определить каремын застройкалы со места. Отын кин пуктэмын ини, кин улэ ини, кин али пуктӥське, кин кутске. Но музъемъёс ваньмыз люкемын. Со микрорайон новой застройки нимаське. Али но ӧвӧл на вузы. Вань документъёс, ма кулэ, чтоб попасть в заявку, милям вань. Тылпу кысонъя тямыс частьёс лэсьтыны чакламын Удмуртиын. Сыӵе ужпум пуктэмын элькун кивалтӥсьёс азе 2024-тӥ арозь. Коньдон федерал программа пыр висъяськоз. Нош ёросъёс ас вылазы басьтыны кулэ тылпу кысонъя постъёсты лэсьтонэз. Валтӥсь спасатель Пётр Фомин верамъя, шаерын улӥсьёсты кулэезъя тылпулэсь утён понна элькунамы 120 постъёс усьтоно. Берло аръёсы Удмуртиын тылпу кысонъя кык постъёс гинэ лэсьтэмын. Одӥгез соос пӧлысь Дэри ёросысь Выль Казмас гуртын. В каждом отсеке существует комплектация, проверяем наличие. Дэри ёросысь Выль Казмас гуртысь тылпу кысон постын Александр Зыкин машина нуллӥсь но, тылпу кысӥсь но луыса ужа. Сразу же напрямую создан, звонят на пункт связи части гарнизона. Выль Казмасын тылпулэсь утиськон постэз 2014-тӥ арын усьтӥзы. Лэсьтӥзы куинь толэзь куспын. Коньдон быдэсак ёрос бюджетысь висъямын, татын ужаны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Телефон, ву, езтыл, тылпу кысонъя быдэсак ужан тӥрлыкъёс басьтэмын. Таӵе пост пуктыны ёрослы миллион манет котыр усиз. Матысь пожарной машинаос, кудъёсыз село Дэриын, соос татчы технический регламентэн уг вуо. Первой машина тылпу кысон интые вуыны кулэ 20 минутскын гуртъёсын, а городъёсын 10 минут. Вот соин ик учкемын вал, чтобы тылпу потыкы, та пожарной машина туж ӝог мед вуоз шуыса интыяз. Татын берлоез тылпу потон учыр бускель гуртын, Тямаын вал. Матысь постлы луыса ик тылпуэз ӝог кысӥзы. Тани та пост охраняет порядка 10 деревень. Порядка 10. Радиус 10 километров полностью тани та пост вылын. Примерно 2500 населения под охраной вот тани та пост дорын. Элькунамы та выллем тылпу кысон постъёслы кулэяськон бадӟым, чакламъёсъя, эшшо 100-лэсь ятырзэ лэсьтоно на. Берлозэ Пичи Пурга ёросын усьтӥзы. 21 пожарной часть и 120 выль отдельный постъёс пуктыны. Со туж бадӟым перспектива азьланьын. Россиысь ми куриськом, тоже 24-тӥ арозь кутӥськом программае тямыс часть пожарной пуктыны федеральный бюджетэн, а республика пуктыны кулэ отдельный постъёслы, соос вужмемын. Александр Зыкинлэн котькуд ужан нуналыз машиназэ эскерон бордысен кутске. Уго валтӥсь курон — пожар потэм интые нырысетӥ минутъёсы ик вуыны. Воргорон пусъе, тылпу потон учыръёс ӵемысь тулыс но гужем луо, соин ик со вакыт ужзы эшшо но кысык луэ. Борис Петров, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шахмат сярысь вераськон мынӥз туннэ котырес ӝӧк сьӧрын. Александр Бречалов пусйиз: та шудон одӥгез валтӥсез спорт амал. Дорамы тодмо гроссмейстеръёс вуэмын. Одӥгез соос пӧлысь Сергей Шипов шаерысь пиналъёслэн шудыны быгатэмзылы вылӥ дунъет сётӥз. Али шаерысьтымы нылпиос огъя Россия турнире пырисько. Вормисьёс дунне первенствоын кужымзэс мерталозы. Котырес ӝӧк сьӧрын озьы ик пусъемын вал: Удмуртия азьланяз но «Шахматы в школе» йӧскалык проектэ пыриськоз. Та вакыт 113 дышетсконниосын пиналъёс шахмат шудонын тодон-валан басьто. Нош кутскем арын ватсаса клубъёс но усьтӥськозы, огъя Россия турниръёс но Удмуртиын ортчозы. Удмуртия — это точно про шахматы. Здесь это вообще намоленная тема, это надо очень поддерживать. Хочу подтвердить, что со стороны правительства, с моей личной, будет самое пристальное внимание, и чтобы у всех было правильное впечатление, что не лыжами, значит, едиными, но и шахматами живёт Удмуртия. Удмуртия спорт улонлэн эсэпез федерал ӵектосэ пыриськоз. Чакламъёсъя, Россия бюджетысь спорт объектъёсты тӥрлыкен узырмытыны шаерамы 400 миллион манетлэсь уногес коньдон вуыны кулэ. Со сяна, мукет коньдэтъёс чотын Ижкарысь «Купол» стадионэз, Шарканысь куасэн бызьылонъя улос центрлэсь нырысетӥ люкетсэ, Можгаысь йӧ аренаез но Воткинскысь катокез лэсьтыны чакламын. Оглом верано ке, 10 ужан ӧръёс пусъемын. 270 миллион манет пала коньдон шыръямын шаерын улӥсьёсын кун услугаос порталлы луыса. Татын, кылсярысь, пошлинаосты 30 процентлы ӧжытгес тырыны луонлык вань. Нош ГИБДД-ысь штрафъёсты 20 нунал куспын ворсано ке, 50 процентлы ӧжытгес. Озьы 2018-тӥ ар куспын улосчиосмы 34 миллион манетсэс шыръязы кун пошлинаоссэс тырыкузы. Нош 230 миллион манетсэс ГИБДД-ысь штрафъёссэс ворсакузы. Кутскем ужан арня вакчи, куинь нунал гинэ, нош мукет кузь шутэтскон нуналъёс асьмеды табере южтолэзе витё. Праздник кышномуртъёслэн калык куспо нуналэнызы герӟаськемын. Южтолэзьлэн кутсконаз куинь нунал шутэтском, нош тулыспалэ атыкай музъеммес утисьёслэн нуналзы туэ кӧснуналлы тупа. Ужъя Россия министерстволэн ивортэмезъя, со шутэтскон нунал 10-тӥ куартолэзьлы выжтэмын. Нош Ижкарысь Татьяна Бочкарёва Маша нылыныз али но Выль ар каникулъёсы басьтэм мылкыдын уло. Соос Кирилл патриархен пумиськылӥзы. Кызьы соос патриарх доры шедизы но кызьы, кыӵе кузьымен бертӥзы, Вероника Ваулина тодӥз. Белка это, да? А кто тебе подарил? Кто? Кирилл. Патриарх Кирилл, да. Машалэн кияз Кирилл патриархлэн кузьымез. Шудонэн Маша уг ни люкиськы, изьыны выдыкуз но соин ӵош вера анаез. Татьяна Бочкарёва Маша нылыныз та нуналъёсы гинэ Москваысь вуизы. Кирилл патриарх соосты Ымусьтон празднике ӧтчаз. Маша, ме таӵе дэремен нуллӥ. Вау. Шуркынмон толэзе Татьяна Машаен ӵош патриархез вордӥськем нуналэныз ӟечкыласа гожтэт ыстӥзы. Нош Выль ар азьын Татьяналы жингыртӥзы: соосты Выль ар шутэтскон нуналъёсы ӧте ачиз Кирилл патриарх. Маша, здравствуй. Здравствуй, здравствуй. Вот, я рад. Очень рад, что ты откликнулась на приглашение и сегодня вместе со мной. Ми октябре ветлӥм вал Москвае, ну, куке нуллӥзы Спиридон Тримифунскийлэсь мощаоссэ. Ми отчы храм Христа Спасителя ветлӥм, кызьы йыбырттыны, а мар-а шуод, со мощаослы. И мыным кадь потэ, вот со по молитвам святого Спиридона Тримифунского, вот со милемлы озьы юрттӥз. Татьяна нылыныз таӵе кузьымлы шумпотӥзы, Москвае буш киын ӧз мынэ. Патриархлы конфетлэсь ас киынызы быдэстэм кертэт лэсьтыса кузьмазы. Пумиськонын сое ӟечкыласа кырӟазы. Многая лета, многая лета, многая лета. Прекрасно спели. Интронизация куке патриархлэн вал, со дырысь с 9-го года, тани солы кык арес гинэ вал ай, со дырысь со сое папа шуэ. Вот и со папае доры мынко шуыса мынӥз. И со одӥг но кышкатэк солэсь кизэ кутӥз, и мон шоры ӧз но учкы ни, кошкиз патриархен ӵош. Куинь нунал ӵоже Татьяна нылыныз Москваысь пӧртэм черкъёсы вуылӥзы, вӧсяськизы. Кремльысь шулдыръяськонэз но адӟизы. Ымусьтонлы сӥзем концертын Маша Кирилл патриархен ваче ки кутӥськыса пукиз. Со быдӟа адями, со быдӟа патриарх, патриарх всея Руси. И со благословение лэзиз милемлы, шуиз, мед умой улоды, нылдэ утьыны, здоровьеед мед тырмоз. Ну вот, со мыным самой-самой бадӟым кузьым. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль шутэтскон нуналъёслы куазь шунытгес кариськоз, иворто синоптикъёс. Кӧснуналэ ини термометръёс 3–8 градус возьматозы. Тӧл кужмоялоз но, кот лымы усёз, водительёслы чакласьконо. Сюресъёс вылын лымы пуктоз, йӧвалег кылдыны быгатоз. Та дырлы таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.